Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama penatai aku deka merindang kita, deka becherita kita ngena cherita ke udah bisi disedia ke aku ditu. Nyadi ke pagi tu peninga aku datai ka nampung ke kita cherita aki kitai banda iya ke tulung Bungai Nuing ngena lusung ba tusun ke 23. Nyu enda berasai nyu udah datai ba tusun ke 23 nadai entu lama agi cherita tu nyau ka mih enda panjai laban aku nadai nerima sambung ke baru. Tu aja naka pengujung iya mah ke ramal ke dipegai aku tu. Nyadi ukai ngelimat tu madah ke kita cerita tu enda panjai agi. Yah nyadi cerita banda ba tusun ke 22 deleka ka aku naka bala sida banda bala tuai rumah sain ukai tuai rumah sain tuai rumah jenging. Tuai Rumah Geraji enggau Tuai Rumah Selan suba udah mujur ngalahka munsuh ke ka ngachau sida selalu enda bansa kitai Iban tu alah enda deka melika munsuh keterubah iya. Tang nyau pengujung iya sigi nadai kala nyamai munsuh ke ngemelika kitai. Selalu enda baka nya. Angka laban budi. Enggau basa kitai Iban enggau semua orang ke datai endang sigi amat udok manuk tesat beri makai pia deh ko. Nama agi deh enti iya kitai Iban enti ukai kitai Iban enti iya bansa mensia ke bisi tesat tauka bisi ngampar endang sigi diterima magang. Ari nya kebuah kitai Iban tu nyamai enda ditipu tauka ditundi orang ya. Laban ari pemanah basa kitai. Nyamai orang nipu. Nya nama deh kitai Iban tu suba bala sida banda. Sigi deh tipu. Ingat kita manang manang sudip nya nipu meh nya kia ke begulai enggau sida dia. Iya ke ngerari kediri ari nyin suba kebuah ka begulai enggau kitai Iban laban iya ke bemunsuh. Ukai bemunsuh iya ga nyadi manang asuh orang meda. Antu ke ngachau rumah orang ke mayuh ke bedundung nya suba. Nyadi iya ngumbai nya ukai antu, amat utai ke peda iya nya. Enda bula nya ukai antu. Nyadi orang dia suba tak pedih ati meda iya laban ke nyau ngemaruh ke orang dia kenu ko. Ngumbai orang dia takut ke mensia ukai antu. Ari nya orang ka munuh nya maya iya belari kediri lalu betemu enggau sida banda tu suba nya. Ari nya. Ukai nya amat amat iya ke ka begulai enggau sida banda iya enda sigi turun munsuh. Iya enda sigi ka nipu. Nyadi nyau bisi peluang iya ka ngelaban sida banda nya iya lalu mulai kediri nya peda kita enda tau dambi begulai enggau kitai enti amat munsuh. Laban pama iya darah munsuh iya endang sigi bisi ngembuan darah ke jai ka nikal baru taja pun udah begulai enggau kitai. Uhh nya ko. Manang Sudip tu suba. Nyadi kenu ko cherita, pemulai sida banda ke udah mujur enda ngelaban munsuh ke ditapat ke sida iya suba nyadi utai nya dibai Manang Sudip sida sain ke lusung baka banda nya ari rumah Jenging rita iya. Nyau temu orang kin kitu kenu ko cherita. Nadai orang enda nemu rita sain tu suba. Nyadi nyau kurang lebih baka banda berita ake kitai sain. Tang meh iya tu udah tuai banda nya empai tuai empai nyengala ke tuai endal kenu ko cherita. Nya nama deh udah meh. Nyadi rita sain tu suba udah ke ditemu orang kin kitu taja pen iya nya tuai rita iya lebih ari utai ke patut laban iya empu ke nusi diri nyadi debai siko bai angin bai ribut cherita iya tu tadi nyau berupai amat. Munyi baka rita bandang iya. Sema jaku maya nya laban iya nya siku orang ke baru ke ditemu orang diatu tegal iya ke bisi lusung baka banda kering. Ari nya kenu ku cherita Sain tu suba nyau datai ba menua munsuh rita iya. Rita iya ke kering. Nyadi kenu ku cherita nyu kepuas rita banda tu didinga orang. Bisi munsuh kena nyamai ati. Ingat ke banda ke kering suba amat enda alah laban tang tu orang ke baru ke benama Sain kering empai duji rita aja udah datai pia deka. Nyadi leka kitai dulu tu sida rita ake kitai Sain tu diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah mangkat suba. Nyadi sida ke ba rumah mangkat iya ke dipadahka Manang Sudip nulung orang ke ba rumah sida Itau maya nya. Udah mati magang orang ke dia suba enggau tuai rumah sida nya empu. Laban meda bala sida iya ke lama nadai mulai kediri kenu ke cherita bekau ke udah dibai Manang Sudip nya mantu orang ke ba rumah Itau suba dan ti sida pulai nadai anti datai nadai. Meda baka nya, dia meh sida ke agi idup. Ukai ke agi idup tu, iya ke tinggal kena enggau suba lalu nguji ngabas ngagai rumah sida Itau kia. Nyadi kenu ku cherita amat tak sunyi, tak nadai agi meh orang ke ba rumah sida Itau dia. Naka pemayuh nya suba kita ke nemu orang ka ba rumah sida Galun, rumah sida Jut, Puru aja suba. Iya ke nelaban bala sida banda ke dulu ge ari rumah Itau nya. Ukai semua mati maya nya bisi meniga puluh igi aja pala debai banda kediri. Orang bukai nya lari magang. Tang maya sida ke nyerang kedua kali tu ngagai rumah Itau, orang nya udah bisi dia magang tang ambih laban ditemu ke sida begulai ne. Mayuh ga sida tu ke datai kia maya nya kenu ku cherita. Nyadi orang ke ari rumah mangkat nya pan nadai meh, nadai mulai kediri. Ari nya bala nembiak ke agi iya ke agi tinggal ba rumah sida din empu suba datai ngabas ngagai rumah sida itau peda amat tak buat utai ba rumah sida itau dia laban bangkai bala sida iya. Dibunuh bala sida banda tu suba. Ari nya sida nemu amat tegal kering orang tu. Pemayuh orang ke ba rumah tu tak nadai tinggal. Pia deh ko. Isa enda siku dua ke bisi idup ngelari kediri ngemai cherita tu nadai tak ambih temu sida pia deh ko. Nyadi maya nya kenu cherita amat nadai laban orang ke ari rumah mangkat iya ke nembiak bisi ngabas kia nadai meda. Tauka nadai betemu enggau orang ke bisi ngelari kediri lebuh maya sida mansang ngagai rumah Itau kia. Punas meh nya kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya bala nembiak ke ngabas ngagai rumah Itau lalu mulai kediri ngagai rumah sida kin. Tuai rumah sida mangkat suba pun enggau. Nyadi kenu ko cherita maya nya laban ke nadai orang. Cherita nya lalu dibai nembiak sida becherita ngagai orang ke tuai kena enggau suba bala indai sida iya bala nembiak ke rebak baru. Nyo meda baka nya tusah amat mati sida iya. Ku jaku ngandal ke empu mantu orang tang meh sida iya ga ambih mati nadai tinggal siko. Nyadi sida ke mati but dia deh. Mayuh endar ke nadai pala, bisi siku dua aja ke bisi pala engkau kena ingat pumpung orang nya ningat baik sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida tu nadai nemu daya bukai bekeni meh chara kitai tu ka malas pengawa ke udah dikereja orang tu. Pia deh ko. Nyadi sida tu nyau berunding-berunding. Ka malas sana bala orang ke udah ngereja ke rumah sida Itau dia enggau orang ke ari rumah mangkat nya. Nyadi kenu ko cherita laban maya Manang Sudip tu ke pulai ngagai rumah sida empu suba iya ngemai sida serumah nya mantu orang ke ba rumah Itau temu sida iya sapa orang ke ngereja ke rumah Itau laban Manang Sudip suba endang sigi madah banda bisi datai kia. Pia deh ko. Nyadi cherita banda tu ke ditemu anu miak dia ketegal kering nyu ngerembai ka ukai semina ba rumah Itau nya aja. Nyu ngerembai kin kitu. Nibuh kira dulu ga ditu banda tu endang sigi udah temu serampul menua, kenu ku cherita. Nyadi meda baka nya, sida tu alu berunding ngiga jalai ka malas ke pengawa banda. Enda patut enda berubah enti ke 45 taun tu enda laban iya pan nyu tuai. Pia deh ko. Tentu iya nyu nadai agi tulang kitai ke nembiak baru tu enda tau enda nguji, malu amat kitai. Apai indai aki ini kitai abis mati laban sida banda tu. Pia deh ko bala nembiak ke rebak baru kenu ko cherita. Nyadi maya nya anembiak ke rebak baru dia laban tuai rumah sida udah udah nadai tuai rumah sida tu. Nyadi maya nya kenu ko cherita laban sida serumah tauka tuai rumah sida iya udah nadai nyadi anembiak ke rebak baru ke engka ke agi bisi ke tinggal ke kena enggau tu kena enggau mantu sida itau suba iya nya. Bala sida Bantan dipilih sida iya nyadi tuai rumah nukar tuai rumah Mangkat maya nya. Nyadi Bantan tu kira nembiak baru meh tu. Ka penda milih iya nadai ga orang bukai patut dipilih nyadi iya meh dipilih sida iya nukar nyadi tuai rumah. Bantan kenu ku cherita. Nyadi nembiak baru ke bisi ba rumah Bantan nya. Bala sida jabut, sida rekan, sida jantum nya orang ke bisi dia. Nyadi sida tu taja pan bisi begulai enggau tuai rumah nya empat iku sida ke bebisi agi dipeda rangkal tang sida iya ngasai kediri taja pan rangkal sida baka nya empai empai ulih laban sida tu empai ulih ngelaban raja berani ke nama banda agi engka sida iya tu pia deh ko laban sida tu nembiak. Nganti ke 45 taun tu da kitai nya udah chukup banda nya da pelaba ke nya udah tuai pia deh ko bala sida jabut tu tadi. Nyo leka kitai sida jabut tu ke bekenang ke nganti ke 45 taun da nganti banda nya ke nya udah tuai iya da pelaba ke nya tuai meh 45 taun da pia deh ko ko sida iya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang orang ke bukai ke datai enda jauh ari rumah Beragai nemu kita rumah Beragai ke suba udah abis tang bisi rumah ke enda enda jauh ari nya orang ke dia orang ke baka orang ke baru ba rumah nya kenu ku cherita. Orang ke baru iya ke enda bejauh enggau bala sida tu rumah Beragai suba enti kita ingat nya orang ke udah lah udah nadai punas maya nya kenu cherita. Tang taja pen sebut kitai punas agi bisi ga orang tu ke enda jauh ari nya. Enda nemu nya orang ke baru tauka orang ke datai namak ba menua nya nyadi orang tu kenu ku cherita sida tuai rumah Lium, tuai rumah Manan orang ke bisi dia. Nyadi sida tu tadi sigi kala ninga cherita banda ukai tak kala laban rumah ke semak nya nadai kala meruan nadai nyamai dikayau sida banda tu suba. Nyadi sida tu. Nadai entu temu orang suba laban ke balat enda ngelalai kediri takut deh. Nyadi diatu sida tu nyau udah kira nyau baka ngesai ke bulu siga. Nyau udah kira udah bisi sarap ti baka duku ngasai kediri udah bisi sarap. Dia meh sida tu tadi ngasai kediri ulih meh. Tang taja pan kitai tu ngasai kediri ulih kitai anang ngandal ke kitai tu aja. Kitai pan agi ka begiga ke orang ke patut enggau kitai besaup. Pia deka laban rita banda tu lama udah suba. Nyadi diatu nyau bisi orang baru ke temu kitai enda jauh ari nya. Iya ke kering tegal baka banda cherita ke datai ba menua kitai tu nyedua iko nya. Enti nya besaup ngelaban kitai enda entu tan kitai. Nyadi sebedau kitai ngambi pemutus ati ka ngalah ke sida nya kin, kitai ngiga orang bukai enggau kitai begulai. Ngambi ke nyamai agi kitai ngelaban bala sida banda. Enda patut iya tegal belama-lama tu udah ti meda kitai tu suba maya sida ke ngelaban orang ke ba rumah Beragai suba. Agi mit kitai tu semina nemu rita ninga ketusi sida aki ini enggau kitai lari. Pia deh ko nya bisi lari enti baka nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita tu kitai nyudah besai tentu banda penyudah tuai. Nyadi agi siku da orang ke temu kitai ninga rita nya sain tang kitai empai kala meda empa iya. Pia deka sida iya rita aja ke datai ditu. Nyadi kitai begempung ngiga orang ke patut enggau begulai ke diatu. Pia deka sida nya. Nya nyadi bala sida tuai rumah Lium sida tuai rumah Manan kenu ko cherita maya nya sida tu tadi Belang sebelah kampung. Lain lah ukai baka belang kitai ke diatu. Nyadi ke diatu mayuh ukai ke diatu meh agi berapa taun ke udah enam taun 80 lebih baka nya lapan puluhan baka nya ko kitai orang mayuh belelang ke Brunei. Nyadi sida tu enda tu. Tu sigi belelang orang kelia sebelah kampung. Ngiga menua nya. Nyadi bala orang ke ari Rumah Lium enggau Rumah Manan nya tadi kira iya ke udah nyengala bisi gi meh udah kering gi udah nyulut ga ari sida ke dia nya sida ke bebaik. Dia meh sida tu lalu ngiga orang ke patut enggau sida begulai ngambi ke ulih enggau sida betulung besaup ngelaban sida banda pia deh enggau sida sain. Nya. Nyadi kenu ku cherita betul amat pejalai sida tu da tetak kitai pandak tu ngambi ke jampat agi datai ba ke manah. Nyadi sida tu ke bejalai tadi lalu tetemu ka bala ke ari rumah Bantan ya. Tu rebak orang tu betul rebak orang ke baru tu tu rumah Bantan enggau tu tadi serebak enggau orang ke rumah Lium enggau rumah Manan nya bela orang baru sida tu. Nya, lalu orang ke lama udah mih mati magang. Maya sida ke betemu, dia meh sida becherita enggau pangan diri. Kenu ku cherita, sida tu laban sama bansa orang tu deh. Becherita ngenang utai ke nyadi semak menua sida iya. Nyadi utai ke nyadi semak agi menua sida Lium tu enggau sida banda deh. Nya meh cherita nya jampat amat betemu sida dia. Nyadi sida. Bantan tu jauh tu tadi enti kita ingat ke Manang Sudip suba jauh nya jalai siti menua menua siti nya tang meh sida nya bela munsuh magang. Nyadi kenu ku cherita udah sida betemu sida bekenang ke banda enggau orang ke nama Sain iya ke bangat dikenangi. Iya nya tau enggau ngeruga menua kitai enti kitai enda berani ngelaban tauka nyerang sida nya. Enti sema nama dua iti tu udah ambih tauka udah mati laban kitai, tentu bala ke bukai nya nyau nangi laban nama dua iti tu ke balat enda didinga kitai enti nya udah alah ngagai sida ke bukai nya. Tentu nya nadai enti sida bukai bisi kering re nya nama sida ai pansut datai menua kitai. Pia deh ko jako sida lium sida manan nya tadi. Bejaku enggau bala sida tuai rumah Bantan nya mayuh bala sida jabut sida rekan sida jantum nya tadi. Nya nyadi amat munyi kita nya kih unggal. Pia deh ko. Nyadi kami tu kitu suba banda nya meh iya ke ngelatai ngelaban kami tang iya ke nama sain nadai kami nemu. Pia deh ko. Iya ke rita ke datai ditu endang sigi banda. Pia. Angka Manang Sudip nya suba enda nyebut nama Sain laban Sain sigi ukai orang Tegal nya enda nyebut lebuh maya ke bepadah. Banda nya aja meh ketemu maya nya. Nyadi nama Sain tu debai orang ke ari rumah Lium enggau ja Manan nya datai ba sida dia. Nyadi kenu ko cherita enti kitai tudah begulai betemu kitai nguji ngagai rumah sida Sain dulu. Kitai ngiga dini endo nya laban nya ke empai semina dinga rita tang pengering enggau penegal empai kala ditemu kitai. Nya giga kitai dulu. Enti nya amat kering tegal kitai ngena akal runding ngelaban iya. Pia deh ko. Nyo nama deh benda baka nya setuju magang orang ke ba rumah Bantan nya. Setuju enggau orang ke ba rumah Lium enggau rumah Manan tadi. Nyadi udah sida setuju, sida tu nadai entu nangguh lama-lama, nadai entu ngaga timpuh bangat kau lama lalu debai sida iya bala sida jabut, sida rekan, sida jantum nya sertai enggau sida lium enggau manan nya pulai ngagai menua sida iya kin. Debai dua iku tu rumah tadi enggau nembiak iya ukai seduai tu rumah nya aja. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida nya pulai kin. Datai sida iya din, orang ke ba rumah sida Lium enggau Manan nya chukup gaga meda bala sida tuai rumah Bantan enggau nembiak iya bisi datai kiya laban sida iya nemu aum nya endang sigi aum ke ka ngalahka kitai Iban ba menua nya meh. Ari nya tadi sida iya nyambut penatai orang nya enggau manah. Nya datai dia sida kenu ko cherita dia meh sida iya ngaga timpuh ke baru ni maya sida iya bejalai ngiga orang ke ba rumah sida. Iya ke nama iya ke nama Sain kenu ko cherita. Nyadi sida tu tadi endang chukup perengka laban endang sigi ka ngalah ke menua deh. Sida iya lalu datai ba timpuh sida lalu nurun. Nyadi sida tu nurun enda entu tusah sida tu begiga ke menua sida Sain nya kenu ko cherita. Laban sida tu. Sigi napat ke utai ke bekau ke udah ga bekereja aki ini sida dulu kelia. Temu tunga menua nya. Nyadi maya sida ke mupuk bejalai ngagai menua sida Sain kin, Sain tu enti kita ingat tuai rumah Jenging ba rumah Jenging dia. Nyadi maya sida ke bisi. Bejalai ngagai menua orang, sida tu nemu enda pansut magang, pansut siku dua aja ni ke landik jaku kitai Iban. Nya ke pansut. Lalu betanya enggau orang semak menua nya, betanya bisi ngelala orang nama Sain, pia deh ko. Iya ke bisi lusung. Nyadi tanya atai ba rumah sebuah tanya nadai ga nemu, ninga rita bisi pia deh ko tang menda nemu. Meda bekenya sida tu bejalai baru ngiga orang ke nama Sain laban sida tu endang sigi ka nguji Sain nya dulu. Banda sigi udah temu sida kering ari nya sida iya empai entu berani ngagai banda dulu nguji ngagai Sain dulu. Pia deh ko. Nya lama kelama sida iya bejalai dia sida iya temu enggau anak biak ke ari rumah Jenging nya empu. Tu empa pemuas iya tu kitai ke nusi tu kena lama. Nyadi sida tu ke bejalai begiga ka orang ke nama Sain tu lama iya. Sebut aku ke becerita tu kena lama deh ngambi ke jampat agi datai dia. Nyadi kenu ku cerita sida iya ke nyu. Betemu enggau orang laban sida tu enti meda rumah sida ke bukai lalu ngelalai kediri ni iya ke landik jaku Iban nya ke dasuh sida iya niki tauka betanya madah kediri ka ngiga orang ke nama Sain. Nyadi betul sida tu betemu enggau orang ke ba rumah Jenging iya ke nama Seraya. Nyadi sida nanya ba Seraya bisi nemu orang nama Sain kita ba rumah tu. Pia deh ku sida iya tauka ba rumah kena jauh ari tu. Nyadi seraya nyaut sida nya, iya sapa kita tu deh ngiga orang ke nama Sain nya. Pia deh ko. Nya nyadi kami tu kala ninga rita orang ke nama Sain nya. Tau ke enda dikarap mantu ba penusah. Nyadi kami tu bisi penusah ba menua din. Nyadi kami tu enti iya ulih keran minta tulung iya pia deh ko. Ooh bisi meh tulung ke nama nya pia deh ko seraya nya meh. Balat ne menua kami tu kachau laban ninga rita sain nya tau enda dikarap kering sereta tegal ari nya kami tu nguji minta tulung bantu iya laban menua kami balat enda dikachau orang. Pia deh ko orang nya. Oh bisi tang enda nemu nya ulih nulung kita nyu tuai tudah. Pia deh ko seraya ndai nyu tuai pia. Oh, ukai tena tuai. Kada menya dapat enggau kita bejalai. Enti iya manang, kita minta tulung iya. Belian engka ulih. Tang enti minta tulung iya, rumah kita dikachau orang, dikachau munsuh. Enda iya ulih. Tang iya nya ukai ga manang. Namu bekeni kita minta tulung iya? Enda. Meda rita nya tak balat amat datai ba menua kami. Pia deh ko. Sida tu tadi. Enda aku nemu sain nya ketegal kering deh. Nyu enda dapat nya dia da peda aku. Nyu enda dapat bejalai pia ku seraya lalu meh niki enti kita ka meda iya ka betemu iya pia deh ko. Seraya nya tadi bejaku enggau Orang ke ngabas datai minta tulung siku aja orang nya tadi. Meda baka nya orang nya tadi lalu madah ngagai. Seraya nyadi enti bekenya ngabas aja enti enda dapat nulung kami. Nyadi enda ulih lama kami ditu laban ka ngiga orang ke ulih mantu kami. Kami tu benung tusah. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau seraya. Ari nya kenu ko cherita orang nya lalu niki ngabas sain nya ke rumah. Nyadi maya nya berandau enggau sain di rumah betul amat laban sain ke bisi dia kenu ku cherita orang nya berandau enggau iya. Nyadi ati orang nya tadi laban meda nya orang ke nama sain pia deh ku iya. Iya ke berita tegal kering. Dini nya bisi tegal kering ti baka nya. Telepatah kaja tulang nya pepatah. Pia deh ko iya. Amat sain suba enda tegal. Iya ke enggau sida banda suba iya ke bulih utai. Nyadi kenu ko cherita udah iya meda nya iya nadai madah ke orang kira enda ulih meh nya nulung enti beketu. Nyadi mupuk meh kami tu aku tu ngiga orang ke bukai ke patut mantu menua kami laban ke balat enda tusah pia deh ko. Ooh enti kita nya minta tulung minta bantu orang tak nuju banda sekali. Iya nya orang ke beberita ba menua kami tu. Pia deh ko seraya nyaut orang nya tadi. Au amat banda kala kami ninga rita pia deh ko. Tang meh angka jauh agi ari tu. Nyadi tu kada ke bisi betemu enggau orang ke baru tetemu kami ke nama Sain. Angka nya ke agi regas tang tu iya nyuna regas nadai ku enggau ila ngiga banda ga. Pia deh ko orang nya tadi nyadi mupuk meh kami tu kira iya enda ulih nulung meh nya nyu tuai enda dapat. Pia deh ko orang nya nyadi orang nya tadi jabut nya neh iya ke niki kia. Nyadi kenu ku cherita udah iya meda pendiau sain nya iya lalu mulai kediri ngagai bala sida ke nganti enda jauh ari nya. Nyadi datai ba bala iya din dia meh alu becerita. Bah unggal pia ku sida kati baka sain ke dipeda deh nya bisi dia. Eeh bisi unggal bisi nya dia. Tang dini nya rita ke kumbai kering lama tu. Enti utai ke baka nya asi kitai nya nibuh anak aku ngelaban nya mati nyu tuai. Pia deh ko. Jabut bejako enggau bala sida dia neh. Eh unggal nadai ngawa nya ketuai deh endul kitai bebalas. Laban iya agi biak suba iya nya pen siku ari orang ke ngachau ngerigau tauka ngelaban menua kitai. Nyadi tu iya nyau tuai nya meh peluang kitai bebalas ke iya ngambi orang nemu rita iya ketegal kering nya udah lesap laban kitai tu. Enda orang tentu orang bisi nangi nangi ga. Iya deh ko bala sida ke bukai bejaku ngejabut. Nyadi peluang kitai anang muai iya. Nya tau dalah kitai. Enti nya udah alah laban kitai da pelaba ka aku. Orang ke bukai ba rumah nya tentu nadai berani ngelaban kitai. Sema sida iya enda ulih ngelaban kitai sida rari. Enti ulih pantap ulih gagai bunuh kitai meh. Anang ninggal ke siko. Pia deh ko. Nya baru kitai amat bebalas. Pia deh ko bala sida ari rumah Bantan enggau bala ke debai sida lium tu rumah lium enggau tu rumah Manan suba. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida tu setuju magang nganti hari ke malam. Endur sida ka ngalahka rumah sida Jenging nya. Nyadi dia tuai rumah Jenging, Sain nya tadi diau ba rumah Jenging. Neh. Ari rita Sain tu suba ke balat enda muji diri nya. Ari nya munsuh lalu ka nguji iya. Nadai sida nemu sida ke bukai nya bisi enda enda tetapi ke munsuh enti datai kiya. Nya, nya meh enti baka Sain tu anang bangat baka nya kitai ukai orang Tegal deh. Iya nya Tegal ngandalka banda nya bisi dia kenu ku cherita. Nyadi chukup maya kenu ko dia meh bala ke ari rumah Lium, rumah Manan enggau bala ke ari rumah Bantan lalu ka nguji ngalahka rumah sida Jenging dia. Jau ingat kita jauh rumah sida Jenging tu ari rumah banda suba. Eh bekeni ku enda meh sida tu ninga utai padah sida laban nya jauh. Tang maya sida rumah Lium, rumah Manan enggau rumah Bantan nya nguji ka niki ngalah nya betul maya sida nya dini hari jam kitai penyau niki. Peninga cherita. Banda ba tusun ke 23. Deleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 24 dinga kitai baru aaa ba aku enda ulih bejanji ngan kita kemaya tang dia aku bisi peluang dia aku becerita ke kita. Nyadi kena ku ngujung jaku aku aaa aku meri selamat gerai, selamat taun baru, selamat bejalaika pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja aku. Terima kasih.